Chicos, ¿cómo están el día de hoy? Yo soy Rebeca y en el día de hoy les voy a enseñar a hacer papas en 5 minutos en microondas. Los ingredientes son fáciles, los encuentran en su casa. Lo que vamos a necesitar: nuestro cuchillo, nuestras patatas, nuestra tablita, nuestro plato donde lo vamos a meter las patatas y aceite. El primer paso va a ser echar aceite al pero lo vamos a expandir con las manos limpias. Ojalá de suficiente. Voy a expandirlo con las manos limpias. Y ahora vamos a limpiarnos las manos. ¿Está? Las voy a lavar porque están muy grasosas. Okay. Ahí está. Ya después que engrasamos nuestro vamos a cortar nuestras patatas. Va a ser fácil, o si no también lo pueden hacer con un rallador que tiene una como cosita, no sé cómo se llama, pero tiene una cosita delgadita que es más fácil. Y poco a poco vamos a ir acomodando nuestras patatas. Es más fácil con el rallador porque corto no estás ahí. Creo que es más fácil con el rallador. Me arrepentí. Yo no quería con el rallador, pero ahora me arrepiento que nuestra última patata. Se los juro, no va a pasar nada. Todo va a estar bien. Nuestro micro no va a explotar. Todo va a ser excelente. Y esto puede ser para nuestros amigos, para en toda ocasión. Y ya después que tengamos, yo todavía no he terminado las patatas. Después que terminamos las patatas, vamos a meterlas al micro y de ahí esperar los 5 minutos. Y si quieren le pueden echar pimienta. A mí no me gusta la pimienta. Tienen que estar todas en el aceite. Si no están en el aceite, no se hacen, que tengan cuidado de que estén en el aceite. También pueden estar así. Mi patata. Pero las rodajitas tienen que ser, obviamente que circulares. Se ven muy ricos, pero no sé. Ahora vamos a ir a mi microondas, que es ese de allá. Y vamos a ponerlo por 5 minutos. Espero que funcione. Ahora vamos a calentarlo por 5 minutos. Espero que funcione, si no le voy a dar el soponcio, ¿ok? Y mientras me los voy a rebar con doble. Tenemos que esperar 5 minutos, va a ser aburrido. Y si quieren más patatas, ya saben qué hacer. Solo cortar.
estar. Bueno, mientras están las patatas, les voy a enseñar cómo van a salir. Se me hace que van a estar ricas, pero dicen que según saben más ricas con la pimienta roja o negra o verde. Bueno, tenemos que esperar. Ya me aburrí. Y apenas lleva 4 minutos 13 segundos. 10. Vean cómo corre el tipo. Están las patas adentro. Está. Ay. Apenas llevamos esto. Ya van a empezar a tronar nuestras patas. Hola. Miren, nuestras patatas. Se me cae la tablet. Las patatas. Ay, casi se me caían, casi me las supongo. Ahora vamos a seguir cortando patatas por si quiero más patatas. Ahí está. Nuestras patatas vamos a ponerlas, las que nos sobren. Vamos a limpiar bien. Limpiar bien esto. Esta es mi tablita. Vamos a acomodarla. Aquí. Aquí la vamos. Bueno. Apenas ya faltan 2 minutos 40 segundos. Miren. Esta vez no se me caiga. Ya me estoy desesperando. Ya estoy impacientándome, pero ¿saben? Lo que pasa cuando las papas las metemos al microondas es que el microondas las cose con aceite. El aceite es las que las ayuda y es para más rápido, porque si no utilizaríamos 10 minutos. Imagínense. Y las patatas que sobran vamos a meterla al refri. 1 minuto 37 segundos. ¡Ya quiero! Y dicen que sabe rico con salsa valentina y limón y todo eso. Las probaré y veré si me gusta. Y también las vamos a echar salecita. No se vayan, espérenme. Ya vine. Aquí está la sal. Es mucho. Está la sal. Sé que les quiero enseñar todo. ¡Ya! 50 segundos. ¡Wow! Estoy gastando mucha electricidad. Pero que se haga. Ya. Vamos a agarrar nuestro. Si lo van a hacer, niños, tienen que utilizar esta cosita, una tipo mano. Yo lo voy a utilizar porque si no me voy a quemar las manotas y ya nada más faltan 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya son nuestras patatas.
caro. No, no es cierto. Sí me salieron. Dicen que con sal son. Tenemos sal. A ver qué pasa. Entonces, vamos a ver si traen así. Voy por mi tenedor para empezar a comer nuestras patatas. Ay, ya me quemé. Esta patata no quiere salir. Mi patata. La verdad es que es todo calientísimo. ¿Saben a las de... Bueno, saben a las... Dicen que saben a las de Sabritas, ¿saben? A ver. Están calientes pero ricas. Bueno, espero que les haya gustado. Bye, hasta luego. Y no olviden de hacerlo en casa. Bye.